Untuk menjawab soal nomor 41A dengan judul struktur dan fungsi sel, di mana harus mengetahui ialah efek dari larutan hipertonik, isotonik, dan hipotonik pada sel hewan dan sel tumbuhan, di mana pada sel hewan ialah dalam larutan hipertonik terjadi krenasi atau mengkerut. Kemudian pada larutan isotonik ialah sel berkeadaan tetap, di mana pada larutan hipotonik ialah terjadi lisis atau pecah. Kemudian pada sel tumbuhan dalam larutan hipertonik terjadinya plasmolisis, di mana ialah peristiwa lepasnya membran dinding sel. Kemudian isotonik, di mana sel tetap, dan hipotonik ialah terjadinya sel turgid. Sehingga dari penjelasan ini didapat ialah jawaban yang benar, A. Plasmolisis atau peristiwa lepasnya membran plasma dari dinding sel. Sekian dan terima kasih.